Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindi kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode at sa indong mga cellphone. Ligayan at paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa, mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Oratio Imperata. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Pamibis para sa katuninongan sa kinaban, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan ni si Isayman, na nagsasabwag nin iriwal, dahil pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa indaw mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katamuhan, nga sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man na ang lambang sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Heso Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, iyon, ikatulong Domingo kan Kwaresma, banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Ngunyan iyo po an ikatulong Domingo kan Kwaresma, buot sabihon, yaon na kita sa kabangaan kan panahon na ini. Dikit pang panahon, malaog na kita sa Semana Santa. Asinan mga babasahon ngunyan, ipinapabisto sa tuya si Jesus bilang tubig nin buhay, ang nakakatao nin kaumayan, nakakapara kan sa tuyang kapahaan. Ako untaan sa tuyang mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, sala ko. Makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria. Danay sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, nakoy pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak asin gabos na karahayan na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos. Kaugaying hilinga ang pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Mahihinanyog niya to ang istorya kan mga Israelita sa kalantada na nagdududa kunyaon pa ang Diyos sa indanin huli sa kawaran ng tubig. Digdi pinagpahiling kan Diyos na siya ang pinagigikanan ng tubig asin ini itinao sa inda. Tubig na magtataon ng buhay, maski sa taong kan mga tawong nagsisinutil, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro kang Exodo. Alagad pa ng maray ang mga tao asin padagos sa pagreklamo ki Moises, olay ninda, tadaw ta inuluwas mo kami sa Higipto, tanganing gadanon kami sa paha sagod ang samong mga aki, asin hayop. Kaya nabibi si Moises sa kagurangnan, ano ang gigipuhon ko sa mga taong ini? Haros buot na ninda akong gapuon. Nagtaram ang kagurangnan ki Moises, ipag-iba mo ang nagkapira sa mga lider nin Israel asin mag-enot kamo sa mga tawo. Darahon mo ang songkod na ipinakol mo sa salog nin Nilo, duman sa bukid nin Sinai. Matindog ako sa ibabaw nin sarong gapo sa atubang nindo. Pakulon mo ang gapo, asin maluwas duman ang tubig na iinumon kan mga tawo. Ginibo ini ni Moises sa atubang kan mga lider nin Israel. Ang lugar nginaranan Masa asin Meriba. Hulita nagreklamo ang mga Israelita. Asin hulita binalo ninda ang kagurangnan kan sinda magsabi, kaiba ta daw ang kagurangnan o dai. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan, madangog nindo an sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hagar pagpatagasaan sa indong puso. Madya, awitan niya to ang kagurangnan. Maugmang umawon ta ang gapo nin sa tong kaligtasan. Dumulo kita sa iyang atubang na may pasalamat. Sa kaugmahan mag-awit kita sa iyan nin mga awit nin pag-omaw. Kun ngunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hagar pagpatagasaan sa indong puso. Madya, magdoko asin magsamba kita. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na sa tong kaglalang. Hulita siya ang sa tong Diyos.
Kita an banwaan na sa iyang inaataman, an mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Hari pagpadagasaan sa indong mga puso, siring duman sa Meriba, siring kang aldaw sa masa, duman sa kalangtadan, kan ako binalo kan sa indong mga ginikanan, asin pinagprobaran mas kinahiling nindaan sa kuyang mga gibo. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Mahihinanyog niya to si San Pablo na nagpapasabot kung gurano kita namumuta ni Kristo. Dai nagdusay ang Diyos aki, tanganing tubuson ang mga marahay. Alagad itinaunya ang sa iyang sadiri sa panahon na kita mga parakasala pa. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Rom. Mga tugang, kaya hulita, pinangagin kitang matanos ning Diyos huli sa pagtubod. Igwa kita ning katuninongan sa iya huli kay Heso Kristo na satong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtan taan biyaya ning Diyos, na satong namamatean ngunyan. Kaya nag-uugma kita sa paglaom na magkakaigwa kita ning kahirasan sa kamurawayan ning Diyos. Dahil kita pinapasupog kan paglaom na ini. Hulita pinano nin Diyos ang satong mga puso kan sa iyang pagkamuot, sa paagi kan Espiritu Santo na itinaon niya sa to. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan. Sa panahon na itinalaan nin Diyos, masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad, pwedeng may mangahas na magdusay nin buhay para sa mga tawong marahay. Alagad, ipinapahiling nin Diyos na sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan para sa to, kan kita, mga parakasala pa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Bakulang sa ginapay ang tao na buhay, kundi sa lambang kakaramon na alis sa pusong Diyos. Matarandang kagurangan ang isip puso pinagdadamo ang sa iyong kakaramon ay nalaing kasagpuran, ay nalaing kasagpuran. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-abot si Jesus sa sarong banwaan kan Samaria na ang ngaran Sicar. Harani ini sa dagang ipinamana ni Jacob sa aki niya na si Jose. Yaon duman sa lugar na ito ang bubon ni Jacob. Huli pagal na si Jesus sa pagbaklay, nagtukaw siya sa gilid kan bubon. Mag-aalas 12 nin udto. May uminabot na sarong babaeng Samaritana na masakdo nin tubig hali sa bubon. Nagsabi sa iya si Jesus, "Painumaman ako." Mayo duman ang mga disipulo ni Jesus, huli ta nagbabakal nin kakanon sa banwa. Nagsimbag ang babaeng Samaritana,
Saro kang Hudiyo, asin ako Samaritana, daw ta nagahagad ka sako nin inumon. Ang mga Hudiyo, da inakikilabot sa mga Samaritano. Nagsimbag si Jesus, kun aram mo sana ang balaog nin Diyos, asin kun sisay ang nagahagad sa imo nin inumon, ikakuta na ang mahagad sa iya. Tatawan kakuta na kan tubig na nagtataonin buhay. Nagsabi ang babae, sain ka man makuanin tubig na nagtataonin buhay, mayo ka man nin pansakdo, dangan hararom an bubon. Mas dakula ka pa ki Jacob na samong ginikanan na iyo ang nagtao kan bubon na ini sa samo. Nag-inom siya digdi pati an sa iyang mga aki asin mga ataman na hayop. Nagsimbag si Jesus, an sisay man na uminom kan tubig digdi, mapapaha giraray. Alagad, an sisay man na uminom kan tubig na itatao ko, daina ng God mapapaha. Huli ta ang tubig na itatao ko, magiging sarong burabod, na magtataonin buhay na daing katapusan. Nagsimbag ang babae, tawi man ako kan tubig na iyan, tanganing daina ng God ako mapaha, asin daina ako masakdo digdi. Ang sabi kan babae. Sinabihan siya ni Jesus, apuda an agum mo, asin bumalik ka digdi. Nagsimbagan babae, mayo akong agum. Tama ka, sabi ni Jesus. Huli, tanagin agum ka, nin 5 lalaki, asinan kasaruan mo ngunyan, bako mong tunay na agum. Totoo ang sinabi mo. Nagsabi ang babae, nahihiling ko na saro kang propeta. Hansa mo mga ginikanan nagsasamba sa Diyos sa bukid na ini, alagad kamong mga Hudiyo nagsasabi na sa Jerusalem sa na dapat magsamba sa Diyos. Sinabihan siya ni Jesus, magtubod ka sako, babae, ta nagdadangadang an panahon na sasambahon nindo an Ama, bako na sa bukid na ini o sa Jerusalem. Kamong mga Samaritano, da inindo midbid an sa indong sinasamba. Alagad, midbid mi an samong sinasamba. Huli taan kaligtasan, gikan sa mga Hudiyo. Alagad maabot ang panahon, asin uminabot na ngani, na ang tunay na mga parasamba, masamba sa Ama, sa Espiritu asin katotoohan. Ang pagsambang ini, iyo ang buot kan Ama. Ang Diyos, Espiritu. Kaya ang mga nagsasamba sa iya, dapat magsamba sa Espiritu asin sa katotoohan. Nagsabi ang babae, aram kong maabot ang Mesiyas, ang inaapod na Kristo. Pag-abot niya, ipapaliwanag niya sa to ang gabos. Sinabihan siya ni Jesus, ako ang Mesiyas, ako nakaulay mo. Kan oras na iyan, nag-abot an sa iyang mga disipulo, nagnaralas sinda, hulita nakikiulay si Jesus sa sarong babae. Alagad mayo sa saindanin nangahas na maghapot sa babae, ano ang buot mo? O ki Jesus, daw ta kinakaulay mo siya? Dangan, binayaan kan babae an sa iyang dulay. Nagbalik sa banwaan, saka sinabihan ang mga tawo duman, madya ka mo, hilnganindo ang tawong nagparasabi sako kan gabus kong naginibo. Siya na daw ang Kristo? Kaya, nagduruman ang mga tawo ki Jesus. Kan oras na iyan, inalok si Jesus kan mga disipulo na magkakan. Alagad nagsimbag siya, igwa ako nin kakanon na dainindo aram. Kaya nag-urulay-ulay ang mga disipulo, tibaad igwang nagtao sa iya nin kakanon. Sinabihan sinda ni Jesus, an kakanon ko, iyo an pag-utob kan kabutan kan nagsugo sako. Asin ang paghaman kan ipinagibo niya. Bakong may kasabihan kamo, 4 na sanang bulan dangan tig-ani na. Alagad, pangalagkalag kamo sa kaumahan, hinugna an anihon, tama ng anihon. Ang sisay man na nag-aani, tatandanan. Tinitipon niya ang mga inani para sa buhay na daing katapusan. Kaya
parehong maugma an paratanom saka an paraani. Digdi nagiging totoo ang kasabihan, iba ang nagtanom, iba man ang nag-ani. Sinugo kamo nganing mag-ani kanda inindo pinagpagalan. Iba ang nagpagal, alagad kamo ang nakikinabang kan sa indang pinagpagalan. Dakol na Samaritano sa banwaan na ito ang nagtubod ki Jesus. Huli ta ang babae nagsabi, sinabi niya sa ko ang gabus kong naginibo. Pagdulok kan mga Samaritano ki Jesus, nakimahirak sinda sa iya na maguntok na siya duman. Kaya nagduwa pa siyang aldaw duman. Dakol pang mga tawo ang nagtubod, pakadangog ninda kan mga tataramon ni Jesus. Sinabihan ninda ang babae, minatubod na kami. Bakong huli kan mga sinabi mo, kundi huli tan na dangog mi siya mismo. Naaaraman mi na siya talaga ang paraligtas kan kinakban. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mainiton na po ang panahon. Kasuhapon, kung na-reparo po nindo, mainit ang temperatura. Sana day po kamo na migraine kasuhapon. Nagparauran man kan banggi, pati kasubagong aga. Naglalaog ang summer. As in, pag mainit ang aldaw, inutang naiisip mainom nin malipot. Hapot para sa gabos. Igwa po baka mong paboritong inomon. Kansadit pa po ako, dikit sana ang options kan inumon. Mainit na kape, mainit na tsaa, juice, soft drinks. Iyo sana yan ang pagpipilian. Pero sa panahon ngunyan, kadakol na po kan iba pang choices. Aram ko kabisado ini kan mga aki, mga hoben na kaibata sa misa ngunyan. Ngunyan, pwede nang mag-inom nin milk tea, tsaa na may gatas. Matcha, hali po yan sa mga dahon sa Japan. Sparkling drinks, protein drinks, energy drinks, kadakol ng options kan inumon. Kaidto, pag naglaog ka sa mall, ang mahihiling mo, tindahan nin kakanon. Pero ngunyan, may mga tindahan ng eksklusibo para sa nasa inumon. Kaidto, sabi ninda, ang nag-iinom sana nin kape, ang mga bansa na malipot. Bako sa Pilipinas. Sa Pilipinas, dawa abang init kang aldaw, masabi, may niton, maray pa magkape. Ang mga Pinoy, tinutubig ang kape. Kape sa aga, sa udto, pati banggi, nagkakarape. This culture of drinking coffee has become a lifestyle for us. In fact, pinipilahan ang kape. Dawa mamahalon ang kape. Asin dahil magayon ang presentation, pipicturan, ipopost sa social media. Notice how thirst has become commercialized. Pinagkakakitaan bilang negosyo ngunyan ang pagkapaha kan tawo. Totoo, ang mga iniinom tang ini are very enjoyable, but tell me, pagkatapos mo pong mabalad sa irarom kan aldaw, saka magparabaklay nin halawigon, saro man sa nang inumon ang hinahanap kan hawak, ano po? Tubig. Barato, simple, ordinaryo. Tapag pahaon ka, day ka man mahanap nin mahamis, ano po? Ang gusto mo, tubig. Tubig sana. Iyo man sanang nakakapara kan pagkapaha. Sabi ta sa Bicol, nahihimahaan. It quenches our thirst. Tamang-tama, ining binasa tapong ebanghelyo, si Jesus, paha. Kaya nagtukaw sa gilid kan bubon. Bakong ordinaryong bubon, this is Jacob's well. And then a woman approaches him, a Samaritan woman. Sisay po ang babaeng ini. Anong istorya niya? Asin nata tamahalagang tawantas yanin atensyon, halabaon pati so binasa ta.
Why do we have to read a very long gospel and pay attention to this woman? Who is she? Ang babae pong ini, nagduman sa bubon, tamasakdo. Pero masakdo siya, udto. Pwede pong magsakdo na udto. Mainiton. Ang mga tao kaitong panahon, nagsasakdo, agang amay, o nagsisinarom, pabanggi. Pero siya, udto siya nang nagsasakdo nin tubig. Ang rason, habo niyang makasabay ang ibang mga babaeng masakdo. Dahil aram niyang papakarauton siya. Si Jesus, dahil niya kabisto, pero si Jesus, midbid kung sisay siya, aram ang pagkabuhay niya. Sabi, babae, midbid ta ka. Nakalima ka ng agum. Asin ang lalaking kaiba mo ngunyan, bako mong agum. Aram ko ang inaagihan mo. Ang buhay mo, komplikado, magabat. Naglalaom ka nin kadakol, pagkamuot, pagkamuot na nagdadanay. In other words, this woman in the gospel is thirsty, not just for water. She is thirsty for deeper things. Thirsty for love, thirsty for peace, thirsty for a life that is settled. Kaya magayon ang mensahe sa iyakan kagurangnan, sabi ni Jesus, ang mga tawong nag-iinom hali sa bubon na ini, pakatapos mapapaha giraray, tatawan taka nin tubig na buhay, living water. Anyone who drinks this water shall never thirst again. Kung kamo po ang babae, na arog ka ini an history, arog ka ini an inagihan, and somebody tells you that you could receive living water, ano pong magiging reaksyon nindo? Sabi kan babae, tauwi man po ako, kan tubig na iyan, pagal na akong mapaha, habo ko nang magparasakdo. She must have faced so many rejections from their community. Sabi niya, tauwi man ako kan tubig na iyan. And indeed, Jesus gives the living water. He is the living water. Sa kaugmahan po kaining babae, nalingawan niya ng masakdo siya ng tubig, kaya binayaan duman sa water jug and started running back to her community. Inanunsyo niya sa mga pag-iriba, pagtaraid, may nahiling ako na tawo duman sa bubon. Midbid niya ako, aram niya ang history ko, tibaad siya ang Mesiyas, tibaad siya ang hinahalatang Kristo. Beautiful story. And isn't this also our story? Aram ko nagpasimbahan po kamungon yan, tanapapaha. Pira sa satuya na yaon digdingon yan, an nagdigdi, tanapapaha sa pagkamuot. Napapaha sa paglaom, tapagal ng mabuhay. Pira sa satuya digdi, an napapaha sa hustisya, paha sa kahulugan. Dear friends, you have come to the right place. Christ is living water. Yaon siya sa tataramon, yaon siya sa komunyon na aakuunta at san. Christ is living water. Siya ang nagtatao kan nakakapara kan sa tuyang kapahaan. Because this inner thirst for God is something that we feel deeply. Pirang bisis ta po yan, tinatry na hipnoan nin ibang mga bagay. Ining thirst for God, pinapanuan ta nin kwarta, nin pagrugaring possessions. We try to fill it up with relationships, with sex, with other things less than God. And after them, we say, kagurang na natataarog ka ini, dawa anong kakapano-pano ko kaining pagkapaha sa puso ko, garo pirmi man giraray akong paha pagkatapos. Dear friends, there is only one thing that can quench the thirst of the soul. And it is God. The body needs water. The soul needs God. Kung ang hawak na papaha, ang kalagpo na papaha man, kung ang nakakapara kan paha kan hawak is only water for the soul,
It's only God. Magayon dahil ining babae sa istorya, pagkatapos niyang mamidbidan si Jesus, nagdalagan pa uli, hiniras sa kapwa na namidbidan niya ang ginigikanan kan tubig. This is the same invitation for all of us. Dear friends, after this Mass, go home. Tell your families and friends. Tomorrow when you return to work, tell your office mates, your workmates, tell other people about this spring of water that you have found. Sabihon mo sa inda, kung gurano kadakula ang mahal na Diyos sa buhay mo, tell them, you have found the living water. Si Jesus, iyo lang po ang nakakapara kan kapahaan kan tawo. Hagadon ta sa misang ini, na pirmita siyang aakuon sa tataramon, sa komunyon, asin pirmita siyang ikahiras sa kapwa. Tindog po kita, simbagon ta ang tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin ki Jesucristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ililubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuong ka Diyos amang makakamwan, halit duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Tipunon ta bilang komunidad, ang satuyang mga pagkapaha, darahon sa satuyang ama, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, maging mga epektibong saksi sa pagtubod, na sa indang pinapahayag na masadol ang gabos na banwaan sa pagmidbid kay Jesus bilang sa indang pagaligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos noon na dalan sa pag-ugid nindanin mga kinabanon na kaugmahan, mamulat sa katotoohan na ang kinaban day makakatao kan tunay na kaugmahan, kundi ang Diyos sana, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing sa satong pagpinitensya, ngunyan na kwaresma, kita maging orog na bukas sa Espiritu, kan Diyos no na pagkamuot na nagtutubo sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing ang mga naghehelang sa isip, asin sa hawak mag-ako kan sa tong tabang sa saindang kaluyahan asin kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tong gadan, makalaog sa Diyos no na eerokan na daing kasagoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi. Nakikihuron sa tuya ang satong Santo Papa, Papa Leon, asinan satong obispo, si Bishop Bong, na magpamibi para sa katuninongan sa bilog na kinaban, urog na sa Middle East. Ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Girumdumuntaan sa tuyang mga tugang na nagugutom sa oras na ini. Ipamibi taman ang mga tugang tang nagadan na nagugutom asin napapaha. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, inaako mi, an sa mong kasumbikalan, asinan sa mong pangangaipo kan sa imong kapatawadan, warasan sa mo ang gabos na tabang na kaipuhan mi, tanganing kaming mabuhay siring sa aki mo, si Jesucristo, sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kanyo Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para man sa si kamurawayon kat sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghinguwang magpatawad man sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Takan naghagad siya sa Samaritana nin tubig na iinumon, linalang niya sa iya an balaog nin pagtubod. Asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod. Kaya pinalaad niya sa iya an kalayo nin Diyos non na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asin kaiba kan mga anghel, nag-uumaw kan kabagsikan mo na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Urog na sa mga nasyon na nagkakabaranga dahil sa gyera. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, patin an mga tugang mi na nagadan sa gutom, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, paalawan nin mga parakasala. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sabayan taan sa tuyang mga aki, awiton taan pamibi na tinukdo ni Jesus. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilinga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Arugon taan babaeng Samaritana sa Ebanghelyo na naghiras kay Kristo sa kapwa, magpatinarauhan man po kita nin katuninongan. Uya si Kristo, ang tubig nin buhay, na nagpapara kan kapahaan kan puso. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa akong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Nuhod po ang gabos para sa pagpamibi sa hubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inatabayan mo kami kay tungon yan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nostra Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, tukaw po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan panuga nin misteryong langit nun, asin uya padigdi sa daga na basog na kan tinapay hale sa itaas, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw Tukaw po. po ang gabos para sa nagkapirang paisip. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pag-mantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,686 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,686 pesos asin 4 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,906 pesos asin 30 centavos. Para po ini sa pro-seminaryo. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piodoran Albay, o ordenahan sa pagkapadi sa Abril 2. Sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Christmas sa Albay Cathedral. Kung sisay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa Chancery. Ang Katiwala 1008, magkakaigwanin fundraising activity na may tema, sayaw nin pagrokyaw o kudal-kudal sa Veritas. Sa Abril 11, sa oras na alas 6 pagkabanggi, ang proceeds ka na sabing aktibidad para po ini sa Andurog sa eskwela outreach program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man, digdi po sa satuyang parokya, magkakaigwa po nin pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para sa mawot magpalista asin ibang impormasyon, manunggod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous 1,400, Tulong Anonymous 1,000, Anonymous 900, Anonymous 550, Limang Anonymous 500, Anonymous 200. Diyos mabalos po. Thank you for bringing your children to church. Pasalamatan tapuan sa tuyang children's ministry
Ang mga aki na nagserbi sa tuya bilang readers, collectors, as in choir, pati ang mga adulto na nag-a-assist sa inda, nagtutukdo. Salamat man sa indo na nagdarakan sa indong mga aki. Palakpakan ta po ang kada saro. Please bring your children to church. Dawa maghibi an aki, dawa magparakawat, magdurodalagan, magribok an aki. Please bring them to church. Mahalaga na maipasa ta ang pagtubod sa inda, asin maaraman ninda na ang simbahan sa indang harong. Matindog po. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan namimibi kami, pasunoda ang mga puso kan mga aki mo, asin magkanigong warasan sa mga surugoon mo ining grasya, tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamuot sa imo, asin pagkamuot sa kapwa, mautob ang kapanoan kan sa imong mga tugon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ihiras si Kristo sa kapwa. Salamat sa Diyos.